Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсене пӗрлештерекен ӑмӑрту Патӑрьел тӑрӑхӗнче кире пукан йӑтассипе Федор Моисеев ячӗллӗ йӑлана кӗнӗ турнир иртрӗ. Патӑрьелсем мухтавлӑ ентешӗсене халалласа кашни ҫулах 40 ытла спорт ӑмӑртӑвӗ йӗркелеҫҫӗ. Федор Моисеев ячӗллӗ турнир вара чи сумлисенчен пӗри. Кӑҫалхипе вӑл кире пуканӗ йӑтакансене Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче 29-мӗш хут пухрӗ. Тупӑшу пуҫланиччен тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ хӑнасем спортсменсене ӑнӑҫу сунса мухтавлӑ ентешне аса илчӗҫ. Федор Петровичпа яланах мӑнаҫланнине каларӗҫ. Акатуй Сабантуйсенче вӑл 20 ытла ҫул чемпион пулса тӑчӗ. 44 ҫул кӑна пурӑнчӗ вӑл. Эпӗ ӑна халь те питӗ хисеплетӗп. Халь те унӑн ачисемпе халь пурӑна пӗр-пӗрне юлташла. Федор Моисеев Чӑваш Енри ӑмӑртусен ҫеҫ мар, ҫӗршыв шайӗнчи турнирсен ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Республикӑра ҫине-ҫине рекордсем ҫапнӑ. Пурнӑҫра вара чӑн-чӑн пултаруллӑ ертӳҫӗ пулнӑ. Ӑнӑҫлӑ спортсмен ячӗпе ялта урам та хисепленет. Вӑл ҫынлӑхӗ питӗ пысӑк пулнӑ. Вӑл любой вӑхӑтра ҫынна пулӑшма тӑрӑшнӑ. Кӑмӑлне курса ун патне ҫынсем туртӑнма тӑрӑшнӑ. Ҫамрӑксене паян эпир кӑтартмасан, ветерансемпе пӗрле ҫавӑн пек ӑмӑртусем ирттермесен пирӗн малашлӑх пулмасть. Пирӗн паянхи кун паттӑрсем ӳстермелле. Ӑмӑртура 3 регионти 80 ытла атлет хутшӑнчӗ. Пурӗ 14 ушкӑн. Ветерансен йышӗнче кӑна кире пуканӗ йӑтассинче тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ 6 спортсмен пулчӗ. Вӗсене курса ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫак ҫитӗнӳсем вара Патӑрьелсене спорт аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрма хистеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче сахал мар ӗҫсем турӑмӑр спорт аталантӑр тесе. Стадионсем, спортзалсем тата ытти площадкӑсем хатӗрлерӗмӗр. Ну, тумаллисем 5 ҫул хушшинче чӑннипе те тата нумай. Ӑмӑртура ҫӗнтерекенсене асра юлмалӑх парнесемпе, дипломсемпе тата медальсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Иван Макеев.